Wcw'n mynd i'r caffi. Ydach chi'n adnabod Wcw? Un direidus ydi o. Mae o'n hoff o chwarae tricia, wedyn chwerthin, ho ho ho! Gyda gwasgod ledr ffansi. Mae o'n dderyn smart o'i go. Ydach chi'n adnabod Wcw? Dewch i'w gwrdd o, dewch am dro. Un diwrnod, roedd Wcw wedi meddwl am gael mynd i'r caffi newydd yn y dref. Roedd o wedi hedfan heibio'r caffi sawl gwaith, ac roedd o'n edrych yn neis iawn wir. Ar fore Sadwrn braf, gwnaeth Wcw ei hun yn barod i fynd i'r caffi. Tynnodd frwsh du trwy ei blu du a coch, rhoddodd sglein ar y fodrwy oedd yn ei drwyn, a thwtiodd ei wasgod ledr ddu. Dyna ni, roedd o'n smart o'i go ac yn barod i fynd. Wrth iddo agor drws y caffi, canodd gloch fach i'w groesawu. Roedd y caffi dan ei sang, yn llawn pobl a phlant, pawb wedi dod yno am ginio. Roedd yna fyrddau a chadeiriau, ac ar y byrddau gallai Wcw weld bob math o fwydydd a diodydd blasus. Wcw, wcw, meddai Wcw, wrth glywed ei fol yn chwyrnu eisiau bwyd. Ath i eistedd wrth fwrdd bach ac edrych ar y fwydlen. Oedden nhw'n gwneud bara te a sos coch yma tybed? Dyna ydi hoff fwyd Wcw yn y byd. Gwelodd Wcw ddyn smart wrth y bwrdd nesaf. Roedd ei wallt yn slic ac roedd ganddo ffedog goch am ei ganol. Roedd golwg brysur iawn arno, a dyna fo, yn mynd o fwrdd i fwrdd gyda thamaid o bapur a phensel. Ac yna dau funud wedyn, dacw fo, yn cario plateidiau yn llawn bwyd blasus at rai o'r byrddau eraill. Mae'n rhaid mai hwn oedd dyn y caffi. Ew, dyna swydd dda ynte, bod yn ddyn y caffi. Mi faswn i'n hoffi bod yn ddyn caffi, neu yn dderyn caffi, meddyliodd Wcw. Sylwodd bod un teulu bach wedi rhoi eu bwydlenni i lawr ac yn aros i ddyn y caffi fynd yno i gymryd eu harcheb, ond roedd o mor brysur fel nad oedd o wedi sylwi. Wel, meddai Wcw, dyma fy nghyfle. Rhoddodd sbonc i lawr o'r gadair, estynnodd am bapur a phensel o'i fag, tynnodd y llian bwr oddi ar y bwr a'i wisgo fel ffedog, a cherddodd draw at y bwrdd. Wcw, wcw, at eich gwasanaeth! meddai, gan ddal y papur a'r bensel fel yr oedd wedi gweld dyn y caffi'n wneud. Be fysa chi'n licio i ginio? O, hyfryd, diolch, meddai'r ddynas grand. Hoffwn i bysgod a sglodion, os gwelwch yn dda. Pysgod a sglodion! meddai Wcw wrth wneud scribbles ar y papur. Selsig a sglodion i mi, os gwelwch yn dda, meddai'r dyn crand. A ninnau hefyd, plîs, meddai'r plant bach crand. Wcw, wcw, dim problem, meddai Wcw, wrth wneud scribbles ar y papur. Doedd o ddim wedi ysgrifennu yr un gair o'r archeb. Yna aeth Ann i flaen at y bwrdd nesa, a gweld bod gan y rheini ddiod o'u blaenau, ond dim bwyd. Esgusodwch fi, gwcw, meddai un o'r merched oedd yn eistedd wrth y bwrdd. Ydy ein bwyd ni ar y ffordd? Da ni 'di archebu ers tro, ond does dim golwg o'r bwyd. O, diar, meddyliodd Wcw, be ddylwn ni wneud? Edrychodd ar ddyn y caffi. Roedd o'n rhedeg o gwmpas y lle yn brysur brysur. Gwell fydda peidio ei styrbio, mae'n siŵr, penderfynodd Wcw. A chafodd syniad. O, sori, sori fawr, medda fo wrth y bobl. Mae'ch cinio chi 'di llosgi, wedi llosgi'n ulw, popeth yn ddu. Mi fydd rhaid i chi fynd i rywle arall am ginio. Hwyl fawr, wcw, wcw! Wedi llosgi? Ond bechdan ham archebais i, meddai un ohonynt mewn penbleth llwyr. Wrth i weddill y criw godi a cherdded allan o'r caffi dan gwyno. Wrth iddyn nhw gau drws y caffi'n glep, trodd dyn y caffi i weld pwy oedd yno. O bobl bach, lle maen nhw'n mynd? meddai. Mae bwyd nhw'n barod! O diar, meddai Wcw, wrth edrych ar y llawr a chnoi ei big. Esgusodwch fi, meddai'r ddynas grand wrth dyn y caffi. Ydyn ni, ydy'n bwyd ni ar y ffordd? Mi roesom ni yn archeb i'r aderyn acw. Aderyn? Trodd dyn y caffi i edrych ar Wcw, a'i weld yn sefyll yno yn ei ffedog ac yn gafael mewn papur a, papur a phensel. Be goblin! meddai, a stêm yn dechrau dod o'i glustiau. O, diar! Gwell i mi heglu hi! meddai Wcw. Gafaelodd yn ei fag, ac i ffwr â fo trwy'r drws mewn chwinciad, gan adael dim ond un bluen ddu ar ei ôl. Ar ôl cyrraedd adra, dechreuodd Wcw gael poen yn ei fol. Doedd o ddim yn siŵr os mae isio bwyd oedd o, neu os mae teimlo'n euog oedd o am greu hafoc yn y caffi amser cinio. Wcw, wcw, meddai, a'i ben yn ei blu. Doedd dyn y caffi ddim yn edrach yn hapus nag oedd? O, diar, dim ond isio ymarfer bod yn ddyn caffi oeddwn i. Yna, cafodd goblin o syniad da. Estynnodd bowlen fawr, ac yna aeth ati i estyn yr holl gynhwysion oedd ei angen arno i wneud cacen. Roedd am wneud cacen arbennig i ddyn y caffi i ddeud sori am greu hafoc. Bu wrthi trwy'r prynhawn yn gwneud y gacen, ac erbyn gorffen roedd hi'n edrych yn fendigedig ym marn Wcw. Edrychodd ar y cloc mawr oedd ar y wal. O, nefi, roedd hi'n 4:45! Roedd y caffi'n cau am bump. Byddai'n rhaid iddo frysio. Rhoddodd y gacen arbennig mewn bocs, rhoddodd y bocs yn ei fag, ac i ffwrdd â fo ar wib i'r caffi. Wrth iddo gyrraedd, roedd dyn y caffi ar fin troi'r arwydd ar agor i ddeud wedi cau, felly cnociodd Wcw dair gwaith ar y drws gyda'i big. Agorodd dyn y caffi y drws wrth weld Wcw, ac roedd golwg flin iawn arno. Mi dwi'n sori iawn iawn am be nes i heddiw, meddai Wcw yn sydyn, rhag ofn i ddyn y caffi gau'r drws ar ei big. Dim ond eisiau bod ymarfer bod yn ddyn caffi fel chi oeddwn i. Rydw i wedi gwneud cacen i ddeud sori. Gwenodd y dyn. Tyd i mewn ta, medda fo, ac i mewn â gwcw. Ath i'w fag yn syth i estyn y bocs cacen, a torrodd sleisan fawr o'r gacen i'w roi ar blât i ddyn y caffi. Dyna chi, medda Wcw, gan wenu o glust i glust. Cacen arbennig, Wcw! Ewa, diolch, Wcw, medda dyn y caffi. Cymerodd frathiad mawr o'r gacen. Yna, ei phoeri allan dros bob man. Be sy? Holodd Wcw, gan syllu'n syn. Cacen bedi hon? gofynnodd dyn y caffi. Wel, y gacan orau yn y byd ynte? Medda Wcw gan wenu. Gacan bara te a sos coch! Wcw, wcw! Am eiliad roedd Wcw meddwl bod un y caffi am ffrwydro, ond yna ysgwydodd ei ben a dechreuodd chwerthin a chwerthin dros bob man. Dwi'n siŵr y medri di fod yn ddyn caffi ryw ddiwrnod, Wcw, meddai'n glên. Ond mi fydd yn rhaid i ti ddysgu gwneud cacennau neisiach na hon. A chwarddodd y ddau dros bob man.